Jɔk ji̱ kac raar, kac raar kɛ ci duɔ̱n ɛn. Kac raar kɛ ci duɔ̱n ɛn. Kɛ ciɛ ni nak ciɛ muɔrä. Ci kac raar, ci mi gɔaa ciɛ nyuɔth, ci käny kä gaat muɔɔr. Ci kir wä nikä, ci ben ji̱n ɛ gaat muɔɔr. Ciɛ lo̱k ɣöö ciɛ nun biɛ waŋ. Ciɛ lo̱k ciɛ nun biɛ cuath. Cäŋ dee lɛ juic kɛɛl ɛ gaat muɔɔrun, ba juic kɛɛl kɛ ji̱ ciɛndun. Ba ŋa̱c ɛ naath ɛn ɣöö nɛnɛ, gatda mëëdan ɛ ji̱ kac raar, mëë dee ben kööp, mëë dee na ben ɛ kä kööpɛ. Cäŋ ca lɛ bä juic kɛ nɛy kɛɛl, cɛ duun ɛ cɛ lɛl. Kɛ a duc ɛ duth raar rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ci la ji̱n the first ram mi ciɛ loc ciɛ nuɔ̱n nɛ ciɛ da ciɛ da ciɛ nyuɔth. Kiri ciɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti ca cieŋ nyuɔth ɛ kɛn. Kiri ciɛ nɛy ti kɔn te kä Jubä ti kɔn kɔakɛ naath ɛ kɛn. Ciɛ go̱r ni ɣöö biɛ nyuɔth cieŋ ciɛndun. Ɛn kööbɛ ɣöö dhɔrun ciɛ go̱r biɛ nyuɔth. Kiri ciɛ kɛ cam jiɛc Pa̱a̱n Ŋak ti kɔn. Kiri ciɛ kɛ cam jiɛc Leen ti kɔn, kiri ciɛ cam jiɛc Bulä, kiri ciɛ kɛ cam jiɛc Laak, kiri ciɛ kɛ cam jiɛc Thia̱a̱ŋ, kiri ciɛ kɛ cam jiɛc Gaajaak, kiri ciɛ kɛ cam jiɛc Gaajiök. Ci la wur mä thuɔ̱k mi ciɛ nyuɔth, kiri ciɛ cam jiɛc Lɔkä ti kɔ̱kiɛn. Ci la wur mä thuɔ̱k mi ciɛ nyuɔth ɛn ɣöö nɛnɛ cieŋ ɛ cieŋ. Kömä däk ni ciëndun, däk ni ji̱. Ca jɛ dee ja̱a̱r raan ɛ wä na muɔɔr ciɛ mi lar kɛ yak, dirɛ, wan kɛnɛ Nyaŋ Lëw. Mëë jiö Nyaŋ Lëw nɛnɛ jɛn wan ɛ ji̱n ɛ ban manɛ kɔn nä. Ɛ ban manɛ kɔn ɛ ban kɛ wä nä. Jiö ɛ jɛn wan, ɛ jɛn pɛl ɛ jɛn jiö Nyaŋ Lëw ban manɛ kɔn nä. Ca jiö Nyaŋ Lëw ɛ ban kɛ wä nä manɛ kɔn. Ci Nyaŋ Lëw cɛ jiɛɛn, cɛ man cɛ wä tɔw. Nyaŋ Lëw cɛ jiɛɛn cɛ man cɛ wä tɔw. Ci wan cɛ wä cɛ man wä nä. So beni kula bäkɛ bi Nyaŋ Lëw ben, bi ben te, ci mi̱th ca kop kum mi gɔaa mi mi̱th ci jiɛ riaŋ ni bɛ ben. Kä jɛ na jɛ buɔth kä mi da la thal kɛ, la thar jɛ kä man mëëdan. Ɛn wan la thar jɛ kä man mëëdan. Cɛ la wɛ guey ni thu duel man. La thar jɛ kä man. Ko cɛ man na, na jɛ buɔth ram thar jɛ kä. Cu Nyaŋ Lëw ci man wä tɔw. La wek ba kop duɔ̱ɔ̱r man. Bɛ duɔ̱ɔ̱r cam bɛ ben bul, bɛ bä ka̱c bul, la bä Nyaŋ Lëw pɛlɛ, bɛ bä ka̱c bul. Ci man ni mëëdan ɛ cɛ wä fikira cɛ gat jiɔ ma duɔ̱ɔ̱r ma la puɔth puɔ̱nydu kä riäŋ mɛ. Kä la bi bä ka̱c ɛ ma ŋu. Ca jiɔ ji̱n aŋän dɔ̱a̱r yɛ ji̱ ji̱n dee ma dee na. Kä maar jɛn tɛr cueydä. Kä maar jɛn ji̱ jä. Ko ma tiɛt ji̱ jä jɛn ji̱ jä maar. Maar jɛn ji̱ jä. Kä maar jɛn tɛr cueydä. Cä maar cä idɛ na. Ko duŋ thilɛ maar cɛ dee bɛ raar. Cɛ jɛ cä maar ɛ dee na. So riet mi kualɛn jɛ yɛ nɔm lar kɛ Nyaŋ Lëw wä kɛnɛ wan nɔ. Ɛ jɛ lar kɛ tha̱a̱ŋ nath rɛy Lɔkä, lar kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ Pa̱a̱n Gak, jɛ lar kɛ tha̱a̱ŋ nath kä dirɛ kä dhɔr cɔal ɛ Nathɛr, kä lar kɛ rɛy Gaajaak. Ba i̱ jiök wä nä muɔɔr ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ i̱ jiök wä rɛy wä nä muɔɔr. Cɛ man kulɛ kä Jubɛ. Man ɛ kä Nairobi. Man ɛ kä Kampala. Man cɛ naŋ guäth mi gɔaa. Te man tɔ̱ yɛ kɛ ko̱l mi gɔaa. Te man tɔ̱ yɛ kɛ rɛy Bar Kadhɛl nin ɛ gɔaa. Kuël i̱ jiök wä nä muɔɔr. Bi jiɛn bi muɔɔr wä nä. Ciɛ mi ya tuɔk kä Nathɛr, ciɛ mi ya tuɔk rɛy Gawäär, ma ya tuɔk rɛy Gaajaak, ya tuɔk rɛy Gaajiök, ya tuɔk kä Bentiu. Bɛ i̱ jiök wä nä muɔɔr. Muɔɔr kuil dap jɛn. Mi dee kulɛ mi̱eth, muɔɔr dee kulɛ puth. Guur dee bɛ jiök wä nä muɔɔr kɛnɛ guur. Kä jɛn cɛ man tɔ̱w. Kä Nairobi na bɛ liɛr ka tëëkɛ mɛ te di pany. Kä guɛl dɔŋ dee a ŋuɔr cieŋ ɛ dan dɔŋ te nɛ kɛ yiëë tinɛ. 90 years ca kɛ ŋuɔr cieŋ dan. Ka bɛ liɛr ja ni cuŋ mɛ te pany. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm yɛn wä dial muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Ka bɛ liɛr ja ni cuŋ mɛ te di pany. Ka na kɛn jaŋ a bɛ liɛr. A bɛ liɛr ka na kɛn jaŋ te cuŋä. Kä kɔn can di̱t kɔn can kɛ wä na. Ba muini kɛ dola dan dhiec. Ku dan dhiec ba jiök wä na muɔr kɛn guur bi muɔr kɛn guur bi wä na. A lɔc mi bä ni kä lɔcɔ. A jɛn ɣöö mi yi cäp gar maar. Ɣöö yi kac raar. Ci wee ca maar bin, ca maar bin na kɛnɛ gua̱a̱rä ti kɔn. Cakɛ bin na. Cakɛ jumɛ congratulation. Ci mëë lɛrkɛ ɛ Nyaŋ Lëw ciɛ lɛr. Ku yi jiɛn kä Jubɛ ɛ bä kɛ wä na ɛ maarä kɛnɛ gua̱a̱rä. Kä ci cop da̱a̱rɔ ciɛ bɛ nyuɔth ɛ ɣöö muɔɔr kɛnɛ guur ŋuan tëëkdiɛn. Tëëkdiɛn gɔaa ni jɛn kä ɣöö ŋuan lia̱a̱du kɛ ɣöö kulɛ gaŋ ni muɔɔr kɛnɛ guur kua ilɛ dieth jɛn muɔɔr kɛnɛ guur kɛ ɣöö bi gaŋ. Muɔɔr kɛnɛ guur dieth yi kɛ ɣöö bi la ti ca gak, ca dapɛ kɛn kɛ ɣöö bi kɛ ŋuɔ̱t. Muɔɔr kɛnɛ guur dap kɛ ji̱ kɛ ɣöö bi kulɛ gaŋ kä bɛ tëë ba rɔ kulɛ nɛn kɛ puɔ̱nydu. Ba kulɛ ŋa̱c ɣöö tɛk gatdä mëë dap mi yiɛŋ mi te lɔc. Ciɛ guur te pany kɛnɛ muɔɔr cieŋ mi proud. Kä guur ɛ wur mi proud ji̱n gar lɔkä mi kac raar mi ci lar cak kɔ bi duay mac jɔ. Guur kɛnɛ muɔɔr kɛ so proud. Kä kɔn ɛ kɔn most proud kɔn nuɔrä. Especially kɔn ɛ diaar mi lɔc ɛ par takɔ gatda. Mi mi gɔaa cɛ lɛt. Ta̱a̱ dee pa̱ny ci la hero. Täni pa̱ny ci la ɣeer ɣöö ci lɔc a tɛth kɛ ji̱ bakɔ lɔc a pa̱t takɔ gatda. Cäŋ ba kɔn bä näk kɛɛl ba kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ li̱w kɔ kɛɛl kɛ ɣöö ciɛ car ciɛ lar ɛn ɣöö bi tɛth kɔ kɛɛl. Lɔc a tɛth ɛ ji̱ lɔ̱ŋ gat maar. Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ i̱ gaŋ. Cäŋ ba go̱r ba mi wä jum yɔɔ cäŋ nɛ ko̱r nan ya tuɔɔk. Min te na thi̱n. Bɛ i̱ gaŋ ko̱r nan. Kä mi cɛ te wee te mi tuɔɔk i̱ ji̱. Bi Kuoth bɛ yiëëdu bɛ naŋ ni cuëë Kuɔth. Kɔn diaal ba pal kui̱du. Kɔn diaal ba pal kui̱du kɔn gaat muɔɔr diaal ti ri̱c näk ku ti di̱t näk kɛn kä ji̱, ti kuɛy näk kɛn kä ji̱, ma man, ma muɔɔrä, ma gurä, ba pal kui̱du kä wee mi wi̱i̱ tuɔɔk duɔɔr kä ji̱. Bi Kuoth bɛ yiëëdu bɛ kä bɛ naŋ ni cuëë Kuɔth. Kä ciö nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ciö nuɔ̱ɔ̱rä. So jɛn dee la̱r ji̱ inɔ gat maar. Bä ba liŋ a gaat Akobo ti ɣɔ̱kiɛn, kä ba liŋ a gaat Pangak ti ɣɔ̱kiɛn, kä ba liŋ a gaat Bentiu ti ɣɔ̱kiɛn, gua̱thnikiɛn diaal Bul kɛ Lee kɛ Dɔk kɛ Nyuɔ̱ŋ, bä ba liŋ a kɛn kɛ Jɛgɛy kɛ Ɣaam, bä ba liŋ a kɛn nɛnɛ. Mi ba liŋ kɛn nɛnɛ kä derɛ gɔaa lɔŋ dee wä lɔcdiɛn nuɔɔrä kä wä mi a ila jiök kä wä nɛ cië muɔrä bikɛ jiök kä mɛ ci cië muɔrä nä gɔw ŋu. Bikɛ jiök kä yɛn ja̱a̱ŋ wä ya cië muɔrä kɔn duay mac cië mi lar kɛ da̱a̱ wa tur juŋ cɛ ja̱a̱ŋ cakɛ dee duay mac cɛ ja̱a̱ŋ dɔŋ ja̱a̱ŋ te kɔn cakɛ dee duay mac rɛ ja̱a̱ŋ ni mi lär riek. Mi ba kulɛ bar ka SPLM IO da̱a̱ wa tur juŋ. Ku cɛ lar cɛ dɔŋ ti kɔn tekɛ bar kɛ dhal cakɛ bi duay mac. The same thing mɛ ci lar rɛ cɛ cier mi a lar da̱a̱ wa tur juŋ cakɔ ji̱ nhɔk kɔn gat cɔn cië muɔrä diaal. Cakɔ ji̱ nhɔk kɔn cië muɔ̱ɔ̱r diaal. Congratulation to ɛn a gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛn a lat jɛ nɛnɛ cɛ man kɛnɛ gua̱n duɔ̱ɔ̱na. Cɛ gua̱n kɛnɛ man cɛ kɛ buk joc. Congratulation ji̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Cu ji̱n thil lɔc inan. Cu ji̱n thil lɔc ɛmɛ mɛ la wi̱i̱ ji̱n a di muɔ̱ɔ̱r wä näk kɛnɛ guurɛ. Gat ma bi duun a jiɛ cäŋ kɛl. Bɛy de jiɛ ram mi ci man näk kɛnɛ gua̱n bi yɛ ta̱a̱ tekɛ wan ɛ cu li̱w kɛ buɔth bi kɛ kä cu gɔaa ni nyaŋ li̱w kɛ jɛ. Muɔɔrɛ jɛn thir luaa kä guurɛ jɛn thir rɛy tëkä. Bä te muɔɔr bä te tëkä te guur tëkä. You are lucky person. Mi Kuoth ji̱ pal muɔɔr kɛnɛ guur, you are lucky person rɛy tëkä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn pal kɛ wäär cäŋ da̱a̱r thim dee mɛr jiäk. Pal kɛ wäär cäŋ da̱a̱r thim dee mɛr jiäk. Jɛn diɛ lar yiɛn nɔnɔ cu diɛɛr a gaat kä gɔw kɛ. Don't worry about gaat kä. Gaat kä gɔw kɛ ci ŋä bi in trouble ji̱n. But lat nɛ message dee gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ya mi gɔaa lɛl ɛ kɛn kä Akobo la bi wä yɛn liɛŋä jɛ yɛn gaa jaa diaal kɛ gaa jiök kɛ gaa guaŋ. Liɛŋä jɛ gɔaa yɛn lak kɛ thiäŋ kɛ gaa wäär. Liɛŋä jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bentiu, Lee kɛ Dɔk kɛ Nyuɔ̱ŋ. Kɛ Jikäny. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ni bä lar yɛmɛ kɛ Bul Col Gɛ̈ɛ̈. Liɛŋɛ jɛ ni bä lar yɛmɛ. The same step mɛ ca ka̱n dämuɔɔr run ɛ ka̱n jɛ. The same step mɛ ka̱n dämuɔɔr run ka̱n jɛ. Ko̱r tɛ thuk duël ko̱r cɛ ko̱r ɛ kam jäŋ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä ko̱r cɛ wee ca wä tɔ ɛ kum tɛ̈r kɛn jɛ. Ko̱r thilɛ kum dee dhɔl a waŋ. Kä daa kɛ waŋ ma thon daa kɛ daa ma dhi̱n ki̱n cɛ kumɛ nɔnɔ. Kumɛ cɛ kɛ dee daa ma cɛ käp kuɛl a nyɔk ni kɛl lɛnä. Ma kumɛ thuɔk mi lar kɛn ɛ wä nyin a kumɛ cɛ kam nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ. Dee rɛn tëë kɔn ɛ cɛ daa rɛy lɔ kä kɛl dee daa rial kɛ cɛ dee daa nɛ kɛ. Dhi̱n ki̱n tëë kɔn cɛ dee wä bo̱o̱n kɛ dee waŋ nɛ kɛ koth tëë nyin kɛ jɛ thi̱n. Tëë dee mɛ jiɛm nyin kɛ jɛ. Ɛ caap tëë nɛ kɛ. A i̱ ɣöö tɛn dɔɔr thɔŋ mi. Dee la wä yiëë ka i̱ ɣöö gua̱a̱th a i̱ ɣöö thi̱n lakin näk ni nuɔɔrä. Kɛ ɣöö ji̱n ci thuɔ̱c ciɛ nɛn. Ŋäcni ɣöö nyieny ni kumɛ thilɛ kumɛ nyieny kɔn nyieny ni kɔn ja̱ŋ. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Thilɛ mi yɔal ɛ kumɛ. So ɛ raan ci la ben bä bu tɛɛk mi yɔal ɛ kumɛ. Ɛ dääk ni kumɛ ŋän ja̱ŋ ɛ kac kä ji̱ ca kumɛ yakɛ dääk kɛnɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ɛ jɛn kumɛ kumɛ jɛn ja̱ŋ thikɛ dääk ben ɛ ja̱ŋ kɛnɛ thilɛ kumɛ ben ɛ jɛn. Jɛn a lo̱c ɛ gat Majiöc cäŋ ɛ dan ɛ gat Nasir jɛn wä lo̱c ɛ gat Majiöc muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Jɛn wä lo̱c ɛ gat Majiöc wä lo̱c ɛ Tɔrgilɛ. Ma te ŋa̱c kɛ Tɔrgilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thil ram kui̱ Tɔrgilɛ. Ma te pɛny thil ram kui̱ Nasir, Nasir ŋa̱c kɛ jɛ, jɛn ɛ kä news ɛ Nasir. Thil ram kui̱ Nasir. Cäŋ ki̱n ɛ liŋ ni ciö Nasir, Nasir bi ŋa̱c ɛ na mɛm Nasir tɛ wuni. Ŋa̱c kɛ jɛ ma yio̱w ɛn ɛ mam Nasir tɛ wuni ca yɛ kui̱c ɛ mɛm Nasir. Kɛ wur mi ci rɔɔd wä ciël ɛ yɔrɔ nyuuth la ŋa̱c kɛ gua̱n ti thi̱n. Wur mi rɔɔdu nyuuth kɛ ciek mi rɔɔdu nyuuth la ŋa̱c kɛ gua̱n ti thi̱n. Ciek mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ män i̱ cuɔ̱ŋ bum kɛɛl kɛ naath ŋa̱c kɛ gua̱n ti thi̱n la ŋa̱c kɛ jɛ ma duel mɛ gua̱n cieŋ kɛ ɣöö cuŋ i̱ bum. But mi ti kɔt kɔt ti kɔt kɔt ti kɔt kɔt thil ram ni män ŋäc. Mä ti kɔt ram nɛ mɛn ŋäc rɛy tëkä. Ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ ɣöö la ji̱ na ŋänɛn. Mi riɛ cieŋ cuɔ̱ŋ, bi cuɔ̱ŋ ji̱ cieŋ kɛɛl. Mi tɛɛ riɛ mi nuäärä jɛ bi bä raar kɛ nuäärä kɛɛl, bi cuɔ̱ŋ nuäärä kɛɛl. Bi ɛ lo̱o̱r riɛ mɔ dee wä rɛy nuäärä, a ji̱n wun nuäärä. Kä ji̱n ciek nuäärä, kä ji̱n nyan nuäärä, kä ji̱n gat nuäärä. Jɛ ni la̱r ba la̱r yɛ news mɔ wä nɛnɛ ko̱r ja thi̱n rɛy lɔkä. Tɛ thi̱n wä wäär wun ko̱r, ja thi̱n cɛ wä thil kɛ jɛ. Lakin ba bä la̱r ni yɛ wä nɛnɛ news kɔn ci bä raar ko̱ gar kɛɛl kä gar lɔkä. Cɛ lo̱ ɛn wä nɛnɛ bɛ ko̱ bɛ wädä. Cɛ defect. Cɛ jiɛn kä ja̱a̱ŋ. So jiɛn ba bä la̱r ni jɛ yiɛn ɔ. Congratulation gaat Köpɛ ti kɔn in ci lɔ jiɛn te kä ɣöö ɛ kɔn ɛ kɔn ji̱ Köpɛ. Cam jiɛ Köpɛ ti kɔn bi Kuoth Köpɛ bɛ kɛ jiɛ. Cam jiɛ Pangak bi Kuoth Pangak bɛ kɛ jiɛ. Cam jiɛ Nyirɔal bi Kuoth Nyirɔal bɛ kɛ jiɛ. Cam jiɛ ti kɔn in te kä rɛy Gaa-jiök ti te kä Nasir bi Kuoth Nasir bɛ kɛ jiɛ. Cam jiɛ ti kɔn in te rɛy Gaa-jaak bi Kuoth Gaa-jaak bɛ kɛ jiɛ. Cam jiɛ ti kɔn in te rɛy Gaa-guaŋ